warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Novaria Feryani dari jurusan Keperawatan Universitas Indonesia Maju. Saya akan mempraktekkan tentang inhalasi uap sederhana yang bisa dilakukan di rumah. Tujuan dari inhalasi uap sederhana di sini adalah untuk mengeluarkan sekret atau dahak dari saluran pernapasan atas. Alat-alat yang dibutuhkan sangat mudah dicari di rumah. Yang pertama adalah baskom. Yang kedua adalah minyak kayu putih atau cajuput oil. Yang ketiga adalah handuk tipis. Kemudian hand sanitizer. Dan yang terakhir adalah air panas. Sebelum melakukan inhalasi sederhana, kita dianjurkan untuk mencuci tangan terlebih dahulu. Bisa dengan air mengalir, dengan sabun, atau dengan hand sanitizer. Jangan lupa 6 langkah cuci tangan. Selanjutnya, kita akan memasukkan air panas ke dalam baskom. Air panasnya secukupnya saja. Setelah itu, kita masukkan cajuput oil atau minyak kayu putih sebanyak kurang lebih 4-6 tetes. Lalu kita tutup. Langkah terakhir adalah kita harus menghirup udara yang ada di dalam baskom ini. Dengan cara kita memasukkan sebagian dari wajah kita, terutama hidung dan mulut. Jangan lupa dihirup, keluarkan, dihirup, dikeluarkan selama kurang lebih 6-10 menit. Seperti ini. Setelah melakukan inhalasi sederhana kurang lebih 6-10 menit, terasa lebih lega dan bisa diulang selama sehari itu 3 kali. Tapi bila tidak membaik, itu harus dibawa ke fasilitas kesehatan. Video tutorial dari saya semoga bisa bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.